As you know, this is a national exercise from Estonia combined with a NATO exercise, and together it makes sense. And my first impression when talking to the soldiers was really good. Their enthusiasm, they want to protect their people, they want to defend their country, and what I saw was really good. Hetke pilt, mida me täna saime, on positiivne ja õppus on võtnud muljetavad mõõtmed. Minule jäi küll hea mulje. Ja need lennukite asjad olid ikka väga vahva vaadata. Nii kõrvale kui silmale. No, mina puutun igapäevaselt Eesti kaitseväega kokku. Võru valla territooriumil on hästi sageli igat sorti õppuseid, aga selline suurem vägi kõik ühe korraga, et seda oli päris vahva vaadata. Väga muljetavaldav ja mis on huvitav, et noh, kuna see lahingutegevus toimus ka meie vallas, siis tõstab see noorte seas väga siukest patriotismi, et järelkaad juba praegu on sellised, et pooled koolipoisid tahavad sõjaväelasteks saada, nii et väga õige asi. We are a defensive organization. NATO doesn't threaten anybody. We are in a position, as you can see in my person, I'm able to deploy everywhere. Today I deploy to Estonia, and I'm ready to defend with Estonian forces and NATO forces together the borders and the people of Estonia, and to ensure the integrity of the country. Kui me nüüd ümberringi vaatame, mis toimub, siis ju võib täna täiesti enesekindlalt öelda, et juba on tullud appi, eks siis kogu riigikaitse üks alustala ongi usutavus ja nähtavus. Ehk siis kui on ärevad ajad julgeoleku keskkonnas, siis on näha seda otsusekindlust ja konkreetsust, mis nii Eesti kaitseväe kui ka NATO kollektiivkaitse mõõtmes täna, kus me oleme tunnistajaks, ehk siis kollektiivkaitse toimib. Ja nii meie kui ka kõik teised, kellel võivad olla mingid ambitsioonid, teavad täna selgelt, et on olemas üks selge punane joon, mida üle ei astuta.